Ichate hi iti phat a jep ding ham? Exam masang peh a khu le tao. Lekha sim in kiti a. Sim lou a vale le ang kile jep tang chulai ta chun. Tu chunga jong hi beta iga nung hi. Student ho jouse, lekha sim jouse, ha sim a kisim tu. Nena, tu chung gal hi thil le le hilou chu, hi kap tu na. Lungthim toh kithu chu. Nang social media la, idea kijang jat jat chu. Hijeh chun lekha them, lekha ching angai e. Mit lekha them angai e. Genthei hahsa ngen chang hiu chu. Kapa hin boarding a ka um lai chu, ihung mu sih le, ipi sei ta lekha ka thep lou jeh chu, ka sum hi thisa hin ati chu. Warning ei vol vol jin. Ka sum thisa hi ven tai, chi le le ho ka nai jing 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 chu. Ahi chu kum khat sunga lekha ka sim chu, a last la chu ka fail lai la, sum chu thi ta chu lai lou. Hijeh chun nute le pate jouse, koima jouse na nu le pa hi acha ngailu a kisih ding kahet kha lou chu. Hijeh chun ichate ngailu hiutin, ha vol in kivol hiutin na. Kei khat nu le pate ho jousen ihet ding u chu, ichaten lekha asim uva, a result amu mu chu kipapi ding hi chu. Nena a fail jongle kipapi ding, a pass jongle kipapi ding. Nena. School a kai jouse hi a pass ti lai lou chu nena. Ha? Ajeh chu, i school system ho hi ipi tam ti ahile, i brain le le test kibol. Lasa them ho mark kipe talou. Ajeh ba chila lam them ho mark kipe talou. Football them ho mark kipe talou. Chea chu eiho education system hi. Chapang ho jouse, semdoh na dinga hi institution hi, hithei lou chu. Hijeh chun nu le pate ho jousen, ichate ho jouse, a result hung so phat le, kei khat loi in nu le pate hon acha hi warning bol jong aum mai thei u chu. Lungset tah in, chate hi warning nabol hih in kati. Nang fail popo le ong, i nai kithang di. Kum lhung kei a lekha nakisim sa ipi mo mo nasim ham. Hilou. Hiche banga chu warning nabol a ahile, iham tile nachaten akikhai li jong um mai thei chu. Pass a hi um chu, lamkai jong. Nena. Ichate hi iti phat a jep ding ham? Exam masang peh a khu nena. Lekha sim in kiti a, sim lou a vale le ang kile jep tang chulai ta chun. Lekha sim lou le jep tang. Eibola ipi dinga a result jou a, lekha sim lai ta exam masanga jep lou a, result amu jong fail a ipi dinga jep. Chelpu bou chu itobang mipa chu. Ama jong chelpu. Ama jong chu kihil jongle ju hi ve ta. Exam masanga ichate lekha asim le asim lou ti monitor bol ding hoitah a, amit mo le jep ding. Eibanga result amu mu chu kipapi ding chu. Hijeh chun nute le pate ho, ichate hetthem ngai na. Kachaina tia, tha kadeina tia jep ding lou chu. Chapang lung natoh kha diu chu, nute le pate ho. Hijeh chun tuna hi, a result hung so ta popo, complain nabol thei lou lou. Student ho complain bol le sei ta o. Sele fele kung fu jong black belt kiha, amo katham lou le koi ham katham ding. Chule, student ho jouse nahiuvin tunin. Student ho jouse, pontho uvin na. Eiho hi society genthei te ahiuve. Gam le go jong kicheh tah in inei thei pouvin, tun jong gal lai tah ahi na. Tu chunga jong hi ve ta i gal u hi. Student ho jouse, lekha sim jouse, ha sim a i kisim diu. Nena, tu chung gal hi thil lele hilou chu, i kikap tu na. Lungthim toh kithu chu. Hilom social media la, idea kijang jat jat chu. Hijeh chun lekha them, lekha ching angai e. Mit lekha them angai e ni. Chulanga front line langa gal sat ding jong mi tamtah kipe lou chu. Hijeh chun, eiho lekha sim sese i lungkham lou diu. Ha sim a i kisim diu. Nena. Min i bol no hi nikhat ni teng le iti ka phu ka lah dem ti chu. Lekha chihna pen a phu lah ding chu. Hijeh chun, ka student ho, ka student kani ho jouse jong in, nena thingnoi mi ka lut ding ta, na lut thei lou ding ahi. Ahinla BA na chai phat le vang ka phel ding kati chu. Nena. Hijeh chun chih ngai, mi i lamkaipi ho jong khu, hoitah lamkaipi ding, chingtah a lamkaipi ngai chu. Hilom. Chea chu, lekha sim jouse, simlai chapang ho jouse tunia, hoitah lekha i kisim ding u. Nena, pot tho ding. Lekha them hih jongleng, ka pot tho ngai chu. Tentun formula. Chule pate le nute ho jouse lungset tah in tunia kipen athah beh in kigel hiu tin. Leiset chunga golu pen a Pathen eipeh u chu ka chate ahi ahile. Ka thajung jouse, ka hetna jouse, ka thepna jouse, ka thahatna jouse hi ka chate a dia ka man ding ahi ti pa hi number one a na kikoi u.